berpuasa sebagai satu kewajiban yang difardukan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita di bulan yang penuh dengan barakah ini. Mudah-mudahan di hari yang barakah, di bulan yang barakah, dalam keadaan kita berpuasa juga, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala terima dan kabulkan amal ibadah kita insyaallah, dan diberikan peluang oleh Allah di hari-hari yang akan datang untuk menyempurnakan sampai kepada penghujungnya amal ibadah puasa yang merupakan sebaik-baik amal di sisi Allah Subhanahu wa taala. Amin, Allahumma amin. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, di dalam Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa taala menyebutkan tentang perihal puasa pada 3 ayat berurutan. 4 ayat berurutan. Hanya pada ayat yang setelah ayat yang ketiga Allah Subhanahu wa taala berbicara tentang doa. 4 ayat tentang puasa, tapi pada 4 ayat ini dipisah oleh Allah Subhanahu wa taala dengan ayat doa. yakni Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'anul Karim, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ayat yang pertama tentang puasa. Lalu kemudian ayyaman ma'dudat, hari-hari yang ditentukan untuk seseorang berpuasa, yakni selama 1 bulan penuh. Barang siapa bermusafir atau dalam keadaan sakit, maka hendaklah dia menggantikan dengan hari yang lain. Ayat yang kedua. Ayat yang ketiga, syahrul ramadhan alladzi unzila fihil Qur'an hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan faman syahida minkum asy-syahra falyasum. Bulan Ramadan, bulan diturunkan Al-Qur'an, yang menjadi penjelasan dan hidayah. Barang siapa mendapati bulan Ramadan, hendaklah ia berpuasa. Ayat yang keberapa? Yang ketiga. Ya. Lalu kemudian yang keempat, Allah berbicara tentang doa. Wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Bila mana hambaku bertanya kepadamu wahai Rasulullah tentang aku, katakan aku ini dekat. Aku kabulkan doa orang yang berdoa, maka hendaklah dia beriman kepada aku dan taat kepada aku, semoga dia mendapatkan petunjuk. Ayat yang keberapa? Ini ayat yang keempat. Kemudian ayat yang memisahkan, ya, ayat yang memisahkan tentang puasa. Ayat yang keempat tentang puasa, uhilla lakum lailatas siyamir rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Dihalalkan bagi kamu untuk bersama dengan istri kamu pada malam hari, yakni di bulan Ramadan. Ayat yang bercerita tentang puasa 4 ayat berurutan 3 ayat, lalu cerita tentang doa, lalu cerita tentang puasa. 3 ayat tentang puasa, lalu doa, lalu puasa. Yakni topiknya itu berpindah daripada puasa pergi doa, pergi puasa. Kalau topik itu akan berpindah kepada topik yang baru, setelkan topik yang pertama, baru pindah kepada tajuk yang baru. Tetapi di sini Allah Subhanahu wa taala mengapit, tahu mengapit, yakni membentengi antara ayat-ayat puasa dengan doa. Yakni ingin memberitahukan bahwasanya berdoa saat orang berpuasa berbeza dengan doa tidak dalam keadaan berpuasa. Oleh sebab itu Allah Subhanahu wa taala meletakkan ayat-ayat tentang puasa yang diselingi atau diselipkan di situ tentang ayat doa, supaya kita berdoa ketika kita berpuasa.
Oleh sebab itu di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda tentang doanya orang yang berpuasa. Katanya, samtus shaim tasbih. Diamnya orang yang berpuasa tasbih. Wa naumuhu ibadah. Istirahat atau tidurnya orang yang berpuasa dinilai ibadah. Wa du'auhu mustajab, dan doanya itu mustajab. Wa amaluhu mudha'af, dan amal perbuatan orang yang berpuasa dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Saya ingin berbicara tentang doa tadi yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala di tengah-tengah tentang ayat puasa, yang kita perlu untuk memanfaatkan bulan Ramadan saat kita sedang berpuasa adalah kita memperbanyak berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Lebih-lebih lagi pada saat-saat yang amat istimewa seperti ketika berbuka puasa, yang merupakan satu keadaan yang lebih memberikan satu kekuatan kepada doa untuk dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadirin yang dirahmati oleh Allah, doa ini adalah satu amal ibadah yang tertinggi di sisi Allah. Setiap amal ibadah memerlukan kepada doa, karena amal ibadah yang dilakukan oleh para nabi dan para rasul, setelah mereka beribadah, mereka berdoa kepada Allah agar supaya ibadahnya diterima. Nabi Ibrahim alaihissalam diperintahkan oleh Allah untuk membangun Ka'bah. Selesai daripada membangun Ka'bah, dalam surat Al-Baqarah Allah berfirman, wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida minal baiti wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Ketika Ibrahim dan Ismail membina Ka'bah, selesai, Nabi Ibrahim berdoa, rabbana taqabbal minna, wahai Allah, terimalah amal ibadah kami ini. Ibadahnya sudah dibuat, tetapi dilengkapkan ibadah itu haknya oleh Nabi Ibrahim dengan berdoa agar supaya diterima. Oleh karena demikian, setiap ibadah yang kita lakukan adalah kita memohon agar supaya amal ibadah itu diterima oleh Allah, karena ibadah satu hal, penerimaan ibadah hal yang lain. Ibadah adalah kita yang buat, terima Allah yang buat. Bukan berarti apa yang kita buat mewajibkan Allah buat, tidak. Yang kita buat satu kewajiban, yang Allah buat tiada sesiapa yang mewajibkan Allah Subhanahu wa taala, karena Allah adalah Tuhan, tak ada sesiapa yang memerintahkan Allah untuk buat atau tak buat. Tapi kalau Allah terima, itu adalah sifat ihsan dari Allah Subhanahu wa taala. Tapi kita tidak tahu adakah amal kita diterima atau tidak. Oleh sebab itu, setelah kita beribadah, jangan lupa meminta agar supaya ibadah kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di dalam Al-Qur'anul Karim juga Allah berfirman tentang orang yang berzakat. Khudh min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa shalli alaihim. Hai Rasulullah Muhammad, ambillah harta zakat daripada mereka, yakni orang-orang kaya yang wajib mengeluarkan zakat. Zakat yang diambil itu untuk membersihkan dan mensucikan mereka. Mensucikan siapa? Mensucikan orang yang berzakat, membersihkan orang yang berzakat. Ayat ini menyentuh tentang fadilah orang yang berzakat lebih daripada orang yang menerima zakat. Yakni kita bila mana berzakat kepada orang, jangan dilihat orang yang menerima zakat itu yang dapat untung daripada kita atau kita yang berjasa. Karena kita lebih banyak dapat berbandingkan orang itu yang dapat daripada kita. Dia dapat duit,
Yang berzakat dapat pensucian daripada Allah, pembersihan dari Allah Subhanahu wa taala, yang tak ada sesiapa boleh mensucikan dirinya kecuali Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu, memandang kepada penerima zakat jangan dianggap kita berjasa kepada dia, tapi dia lebih berjasa kepada kita karena kita dapat daripada Allah sebab dia. Orang yang berzakat, kata Allah dalam Al-Quranul Karim, khudh min amwalihim, ambillah harta zakat daripada mereka, orang yang wajib mengeluarkan zakat, tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, yang harta zakat itu boleh menyebabkan disucikannya orang yang berzakat dan dibersihkannya. Lalu perintah Allah kepada Nabi SAW, wasalli alaihim, doakan orang yang berzakat itu. Zakatnya sudah ditunaikan, orangnya yang menerima pun sudah terima, baik itu amil atau orang yang yang menerima zakat. Tetapi perlu dilengkapkan orang yang berzakat dengan amal ibadah yang lain, yaitu doa, baik daripada amil atau daripada penerima. Macam mana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diperintahkan oleh Allah untuk mendoakan wasalli alaihim, doakan orang itu setelah dia berzakat. Apa doanya? Ya Allah, terimalah zakat ini di sisi Engkau, yakni meminta doa kepada Allah agar supaya amal ibadah zakatnya dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Demikian baginda Rasulullah kalau terima zakat sebagai amil ataupun sebagai Nabi yang mentadbir tentang sistem zakat. Bila mana orang mengeluarkan zakat diserahkan kepada pihak yang menguruskan atau Baitul Mal, Nabi akan mendoakan kepada yang mengeluarkan zakat. Apa isi doanya? Agar supaya ibadah zakatnya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu kita di sini kalau orang keluarkan zakat, amil akan mendoakan. Demikian juga kalau orang menerima zakat, yang menerima mendoakan juga, yakni mendoakan agar supaya amal ibadah zakat itu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Dengan demikian ibadah tak boleh lepas daripada doa. Baik itu zakat, baik itu puasa, baik itu salat, baik itu amal ibadah apa saja, minta kepada Allah agar supaya amal ibadah itu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena di dalam Al-Qur'anul Karim Allah menceritakan tentang satu ibadah yang dilakukan oleh seseorang tapi tak diterima ibadahnya oleh Allah. Ibadahnya Qabil yang bersedekah juga, seperti mana Habil bersedekah juga, yang diterima sedekahnya Habil, tak diterima ibadah sedekahnya Qabil. Innama yataqabbalullahu minal muttaqin, Allah hanya menerima amal ibadah orang-orang yang bertakwa. Kesimpulannya, doa itu diperlukan di setiap ibadah. Dan jangan lupa setiap kali kita beribadah, berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala untuk diterima. Kalau tidak ada ibadah pun yang kita lakukan, doa itu adalah merupakan satu ibadah. Dikatakan ad-du'a'u mukhul ibadah. Doa itu otak kepada ibadah, intipati kepada ibadah. Kalau ibadahnya tak dibuat, salat sudah selesai, yakni sedang diam, berdoa, doa ini pun juga adalah merupakan satu ibadah. Kenapa doa itu ibadah? Sebab kita menunjukkan miskinnya kita dan kita menunjukkan maha kayanya Allah Subhanahu wa taala, maka doa itu adalah ibadah. Oleh karena doa itu adalah merupakan satu ibadah, dan keadaan yang paling baik untuk seseorang berdoa dalam keadaan berpuasa, maka diletakkan ayat tentang doa itu di tengah-tengah 4 ayat yang bercerita tentang puasa, supaya kita bila mana sedang berpuasa memperbanyak berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa idza sa'alaka ibadi anni, bila mana hambaku bertanya kepada engkau wahai Rasulullah tentang aku, katakan aku ini dekat.
Ujibu da'watad da'i, aku perkenan doa orang yang berdoa kepada aku, maka hendaklah dia beriman kepada aku, menuruti perintah aku, semoga dia mendapatkan hidayah daripada aku, yakni daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Perkara yang kedua yang perlu diinsafi oleh kita tentang doa, ianya dapat menembusi kekuatan atau dapat menembusi tentang kekuatan adat atau perkara yang mustahil boleh tidak mustahil dengan doa. Kekuatan doa sebagai satu ibadah dan diperlukan kepada setiap keadaan, karena mempunyai kekuatan perkara yang mustahil boleh jadi tidak mustahil dengan doa, walaupun mustahil bagi hukum logik. Mungkin mustahil mengikut ukuran manusia dan kemampuan manusia, tapi tidak mustahil dengan doa. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ketika diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala ayat Al-Qur'an dalam surat Maryam, Allah menceritakan tentang kisah Nabi Zakaria. Siapa Nabi Zakaria? Nabi Zakaria adalah nabi yang diutus oleh Allah daripada kalangan Bani Israel yang sampai kepada usia lanjut tidak mendapatkan zuriat. Lebih daripada itu, istrinya mandul, tak boleh melahirkan. Sudahlah usia lanjut itu menjadi sebab ketidakmungkinan seseorang untuk mendapatkan zuriat. Ditambah lagi istrinya mandul dengan usia juga yang lanjut, yang ini lebih menguatkan ketidakmungkinannya untuk mendapatkan zuriat. Tapi di situ Nabi Zakaria menggunakan senjata doa, yang dia percaya bahwasanya kekuatan yang ada pada dirinya sebagai seorang lelaki dan istrinya sebagai seorang perempuan, yang dengan adanya pasangan laki dengan perempuan menjadi sebab akan adanya zuriat, dan ini yang hanya boleh dilakukan oleh manusia. Tapi di situ ada satu hal yang luar biasa boleh dilakukan oleh Allah tanpa manusia. Kalau Siti Maryam boleh melahirkan tanpa laki-laki, kalau Nabi Adam boleh ada tanpa laki dengan perempuan, kalau Siti Hawa boleh ada tanpa perempuan hanya dengan laki-laki, apa susahnya bagi Allah Subhanahu wa taala adanya laki-laki, adanya perempuan, hanya saja usianya atau dokter kata ini mandul, tak boleh melahirkan. Apa susahnya bagi Allah Subhanahu wa taala berbandingkan kepada apa yang saya sebutkan sebentar tadi? Mana lagi susah adanya Nabi Adam tanpa laki dengan perempuan, dengan adanya laki perempuan tapi belum adanya zuriat. Laki perempuannya sudah ada, lebih ringan berbandingkan kepada Nabi Adam yang tak ada laki, tak ada perempuan. Walihada kata Nabi Zakaria alaihi salam menggunakan senjata doa kepada Allah Subhanahu wa taala, mengatakan Rabbi inni wahanal 'azmu minni washta'ala ar-ra'su syaiban wa lam akum bidu'aika rabbi syaqiyya. Wahai Tuhanku, tulang aku ini sudah tua, sudah rapuh, rambut aku sudah putih, yakni tulang ini sudah rapuh, maksudnya simbol kepada usia tua, dan rambut putih pun juga simbol kepada usia tua. Maksudnya saya ini lemah. Walam akum bidu'aika rabbi syaqiyya, tapi saya tidak pernah hampa ketika berdoa kepada Engkau. Di sini dia menampakkan lemahnya diri sendiri, fakirnya diri sendiri, ketidakupayaan diri sendiri, dan meletakkan harapan tanpa sempadan kepada Allah dengan mengatakan aku tak pernah hampa ketika berdoa kepada Engkau.
di sini ada dua sifat yang perlu kita ambil ketika kita berdoa kepada Allah. Yang pertama adalah memanggil Allah, Rabbi. Sebab kita perlu kepada Allah, maka kita panggil, sebut nama Allah. Dan Nabi Zakaria ketika berdoa memanggil nama Allah subhanahu wa ta'ala dengan panggilan Rabbi, Tuhanku. Tuhanku dengan kalimat Rabb itu lebih menunjuk kepada ihsan dan juga rahmat berbandingkan kepada Allah. Allah lebih kepada lafzul jalal, keagungan Allah. Rabbi lebih kepada nikmat yang ingin diharap oleh seseorang ketika menyebutkan nama Rabb kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbi daripada rububiyah, yakni daripada orang kalau membela sesuatu itu namanya yurabbi, menjaga. Kalau menjaga itu dijaga, dipelihara, dirawat dan seterusnya. Itu kalimat Rabb, lebih kepada penjagaan, pemeliharaan dan sayang. Nabi Zakaria panggil Allah dengan sebutan Rabbi, memanggil. Yang kedua, Nabi Zakaria tunjuk ketidakupayaan diri. Wahanal azmu minni, tulang saya sudah rapuh, yakni saya ini lemah. Yang ketiga menunjukkan lemah itu bukan hanya lemah, tapi sangat lemah, yakni sangat hina, sangat tidak berupaya. Diulang dua kali. Tulang saya rapuh, rambut saya putih, yakni saya tak ada apa-apa. Lebih kurang macam tu. Nak tunjuk kepada Allah ketika berdoa, tunjuk miskin, jangan tunjuk kita mampu. Nabi Zakaria mengatakan tulang saya lemah, rambut saya putih, maknanya saya tak punya apa-apa. Yang ketiga, meletakkan harapan yang tinggi kepada Allah ketika berdoa. Dan jangan ada ragu-ragu bahwasanya apa yang kita minta akan dikabulkan atau tidak, ya. Perasaan itu tidak sopan kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Oleh sebab itu Nabi Zakaria mengatakan, walam akum bidu'aika rabbi syaqiyya, saya tak pernah hampa ketika berdoa kepada engkau. Kemudian memberikan sebab kenapa dia meminta zuriat. Fahabli min ladunka waliya, berikan kepada saya anak. Walaupun saya dah tua, walaupun saya lemah, walaupun istri saya mandul, tapi saya tak pernah hampa. Anugerahkan kepada saya zuriat. Apa sebabnya dia minta zuriat? Wahai Tuhanku, kata Nabi Zakaria mengatakan, saya risau kaum saya ini, yakni Bani Israel, akan terpesong daripada jalan yang benar. Maka saya berharap engkau anugerahkan kepada saya zuriat untuk menolong mereka, mengajar mereka, membantu memberi hidayah kepada mereka. Jadi minta nikmat dengan memberitahukan kenapa dia minta nikmat itu. Dan ini perlunya kita bila mana meminta kepada Allah, tahu untuk apa digunakan yang kita minta kepada Allah itu, untuk apa. Jangan kita nanti meminta kepada Allah tanpa berfikir kalau Allah bagi apa akan digunakan daripada pemberian Allah itu. Jangan sampai kita minta sesuatu kita gunakan untuk melawan kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Nabi Zakaria minta nikmat dan juga menjelaskan untuk apa nikmat itu akan dipergunakan. Dia minta zuriat untuk apa? Supaya membimbing kepada umat manusia. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala, hadirin dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala, di sini tentang kekuatan doa dan adab doa yang ditampilkan oleh Nabi Zakaria, menunjukkan kelemahan diri, menghinakan diri, mengharapkan mutlak kepada Allah, memanggil kepada Allah, meminta dan menjelaskan untuk apa kita meminta. Permintaan itu daripada Allah bukan ingin memberitahukan kepada Allah, akan tetapi ingin mendapatkan bimbingan dari Allah agar supaya nikmat yang diberi dipergunakan sesuai dengan yang dikehendaki dan disukai oleh Allah subhanahu wa ta'ala.
Apa yang berlaku kepada Nabi Zakaria dengan meminta itu? Allah anugerahkan, diberi oleh Allah. Walaupun ikut hukum sains, orang mandul tak boleh hamil, kata Allah boleh. Tidak ada yang boleh menghalang apa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Innama amruhu idza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun. Maka ketika Nabi Zakaria sedang salat, fanadathul malaikah, malaikat datang bagi tahu, wahai Nabi Zakaria, innallaha yubashshiruka bi ghulamin ismuhu Yahya. Allah bagi kabar gembira kepada engkau anak yang namanya Yahya. Yang bagi nama pun Allah juga sekaligus langsung. Minta zuriat diberikan oleh Allah, zuriat dengan namanya sekali. Lam yakum min qablu samiyah, belum ada yang bernama Yahya sebelum ini kecuali anak engkau pertama. Namanya siapa? Yahya. Artinya hidup. Kenapa Yahya diberi nama Yahya walaupun beliau itu dibunuh oleh Bani Israel? Yahya artinya hidup. Itu Nabi Yahya dibunuh. Pembunuhannya menyebabkan beliau itu menjadi syahid, dan orang syahid itu hidup di sisi Allah Subhanahu wa taala. Antara nama dengan yang diberi nama sesuai. Wala taqulu lima yuqtal fi sabilillahi amwat bal ahya. Jangan kamu kata orang yang mati di jalan Allah itu mati, tapi dia adalah hidup. Namanya Yahya, dia dibunuh syahid, maka dia pun termasuk daripada orang-orang yang hidup di sisi Allah Subhanahu wa taala. Idzan Allah pada akhirnya menganugerahkan kepada Nabi Zakaria akan adanya zuriat, walaupun ikut hukum zahirnya mustahil, tapi tidak mustahil dengan menggunakan senjata doa. Sehingga Nabi bersabda, la yaruddul qada illa du'a. Qada qadar pun juga boleh diubah melalui doa. Dengan demikian doa punya kekuatan yang luar biasa. Jangan abaikan dalam berdoa, khususnya di bulan Ramadan al-Mubarak. Adalah bulan di mana Allah menjanjikan kabulnya doa. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita orang yang banyak berdoa dan diterima doa kita oleh Allah. Amin Allahumma amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة
لا إله إلا الله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين فمن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على دربه إلى يوم الدين وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد فيا عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله. قال الله سبحانه وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sidang jemaah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Marilah kita bersama-sama memuji dan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang menciptakan kita dan menciptakan alam semesta. Salawat dan salam kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam beserta ahli keluarga dan para sahabatnya. Nabi yang membawa ajaran yang mulia, Nabi yang membawa hidayah, Nabi yang membawa rahmah. Khatib mengingatkan agar supaya kita bersama-sama meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dan istiqamah dengan melaksanakan perintahnya dan meninggalkan segala yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Menyeru kepada perkara-perkara yang membawa kebaikan dan mencegah segala bentuk kemungkaran. Semoga dengan meningkatkan keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala akan menjadi nilai tambah kepada diri kita menjadi seorang mukmin yang sejati. Sidang Jumat dirahmati oleh Allah, bersempena bulan Ramadan, mimbar Jumat hari ini ingin mengajak muslimin sekalian untuk menghayati khutbah yang bertajuk Ramadan, apakah pesta juadah ataupun ibadah. Hadirin sidang Jumat dirahmati oleh Allah, kedatangan Ramadan yang dinanti dan disambut dengan penuh keinsafan untuk mencari segala macam ganjaran dan pahala yang disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwasanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bersabda, "Kullu amal ibni Adam yudha'afu al-hasanatu 'ashru amsalha ila 700 dha'fin." Qala Allah azza wa jalla illa as-sawm fa innahu li wa ana ajzi bihi. Setiap amalan anak Adam pahalanya akan digandakan 10 kali ganda sehinggalah 700 kali ganda. Allah berfirman, kecuali puasa, sesungguhnya ia milikku, akulah yang akan membahagikan ganjaran pahalanya. Bagi setengah masyarakat, kedatangan Ramadan sebagai peluang keemasan untuk menambah pendapatan sampingan dengan membuka gerai jualan juadah berbuka puasa. Di samping itu terdapat berbagai macam iklan dan promosi yang menawarkan pakej berbuka puasa.
Apakah matlamat kita sebenarnya? Adakah kedatangan Ramadan disambut sebagai pesta juadah ataupun ibadah? Sidang Jumat dirahmati oleh Allah. Allah menciptakan segala sesuatu di atas muka bumi ini untuk manusia, agar supaya manusia mempergunakannya beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Huwallazi khalaqalakum ma fil ardi jami'a. Dialah Allah yang menjadikan untuk kamu semua yang di atas muka bumi ini hanya semata-mata untuk kamu. Dialah Allah juga yang menciptakan segala kenikmatan untuk manusia, demi agar supaya manusia mempergunakan nikmat untuk berbuat taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin sidang Jumat dirahmati oleh Allah, agama ini adalah agama yang mengajarkan untuk mempergunakan nikmat sebagai wasilah dan menjadikan ibadah sebagai tujuan. Ini adalah merupakan satu teras yang ada di dalam agama Islam. Kaidah segala perkara yang dijadikan oleh Allah di atas muka bumi ini adalah merupakan facility dan sarana atau prasarana untuk kita mempergunakannya beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, termasuk daripada hidangan makanan dan juga nikmat minuman yang menjadi keperluan asas kepada manusia. Ianya juga mesti dipergunakan untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Satu hari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam keluar daripada rumahnya di waktu yang tidak kebiasaan beliau keluar di waktu itu, di tengah hari. Dalam keadaan baginda Rasulullah merasakan lapar, bertemu dengan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, bertemu dengan Sayyidina Umar bin Khattab. Lalu baginda Rasulullah bertanya kepada keduanya, kenapa kamu keluar di tengah hari seperti ini? Mereka menjawab, ya Rasulullah, akhrajana al-ju'. Wahai Rasulullah, yang menyebabkan kami keluar adalah lapar. Mereka berdua bertanya kepada Rasulullah, engkau pun keluar di waktu seperti ini, kenapa wahai Rasulullah? Dijawab oleh beliau, akhrajana alladhi akhrajakuma. Yang menyebabkan saya keluar adalah sebab yang sama menyebabkan kamu berdua keluar. Maka kata baginda Rasulullah mengatakan kepada mereka berdua untuk mendatangi salah seorang sahabat bernama Abul Haytham ibn Tayhan. Maka baginda Rasulullah yang datang ke rumah seorang sahabat Ansar tadi mengharapkan agar supaya dapat dihidangkan makanan oleh Abul Haytham ibn Tayhan. Maka setelah sampai di rumahnya, Abul Haytham yang begitu gembira dengan kedatangan Rasulullah bersama dengan Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Umar, maka Abul Haytham mengatakan, sungguh hari ini adalah hari yang istimewa bagi aku, yakni kerana didatangi oleh Nabi Muhammad dan dua sahabat Nabi Muhammad. Maka Abul Haytham menghidangkan makanan untuk Rasulullah dan kedua sahabatnya. Maka mereka bertiga bersama dengan Abul Haytham menikmati hidangan makanan tersebut sampai kepada penghujungnya. Baginda Rasulullah bersabda dengan menukil firman Allah Subhanahu wa taala, "Tsumma latus'alunna yawma idzin 'anin na'im." Satu hari nanti kamu akan ditanya akan nikmat makanan ini yang kamu makan. Mengingatkan kepada Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, kepada Sayyidina Umar Al-Khattab, kepada Abul Haytham bin Tayhan, dan kepada seluruh umat manusia akan nikmat yang diberikan oleh Allah kepada mereka adalah hendaklah dipergunakan untuk mengabdikan diri kepada Allah, karena akan tiba satu hari nanti pertanggungjawaban kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Hadirin sedang Jumat dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, bila mana kita merujuk di dalam Al-Qur'anul Karim tentang nikmat makanan dan minuman yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an, Allah meletakkannya sebagai wasilah, sebagai sarana dan bukan sebagai objektif. Dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala makan minum wasilah untuk mendapatkan kekuatan beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu, kenapa di dalam bulan Ramadan kita digalakkan untuk bersegera di dalam berbuka dan mengakhirkan di dalam bersahur? Disebabkan oleh kerana mengakhirkan di dalam berbuka akan menyebabkan semakin lemahnya tubuh badan, dan bila mana lemah tubuh badan maka tidak mampu untuk beribadah, diperintahkan untuk bersegera di dalam berbuka puasa. Demikian juga ketika bersahur
sahur, diperintahkan untuk mengakhirkan sahur agar supaya kita mendapat kekuatan untuk berpuasa sepanjang hari dan tidak membatalkan puasanya kerana lapar. Maka baik itu berbuka ataupun bersahur disyariatkan untuk diawalkan ketika berbuka dan diakhirkan ketika sahur, semata-mata untuk mendapatkan kekuatan beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Baginda Rasulullah bersabda, "Tasahharu fa inna fis sahuri barakah." Bersahurlah kamu, sesungguhnya di dalam bersahur ada barakah. La yazalu ummati bi khair ma ajjalu al-fitra wa akharu as-sahura. Sentiasa umatku masih mendapatkan kebaikan bila mana mengawalkan di dalam berbuka puasa dan mengakhirkan ketika bersahur. Intinya di dalam mengawalkan berbuka puasa supaya mendapatkan kekuatan kepada tubuh badan untuk beribadah qiyam di waktu malam, dan bila mana mengakhirkan sahur yang menghampiri kepada waktu fajar agar supaya mendapatkan kekuatan untuk siam berpuasa pada tengah harinya. Maka baik bersahur ataupun berbuka dijadikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam wasilah untuk beribadah qiyam dan juga siam. Inilah falsafah puasa yang diajarkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lil wasail hukmul magasid. Bagi sarana, bagi fasiliti mempunyai hukum sama dengan tujuannya. Bila mana tujuannya baik, sarananya pun juga akan dinilai baik di sisi Allah Subhanahu wa taala. Hadirin sidang Jumat dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu di dalam Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa taala menyebutkan tentang nikmat makanan dan juga minuman dijadikan sebagai wasilah dan sarana, dan dijadikan objektifnya adalah untuk bertakwa dan beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita melihat di dalam Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa kulu mimma razaqakumullahu halalan thayyiban wattaqullaha alladzi antum bihi mu'minun. Al-Maidah ayat 88. Allah Subhanahu wa taala berfirman, makanlah daripada rezeki yang Allah berikan kepada kamu halalan thayyiban, yang halal dan juga baik. Wattaqullah, lalu bertakwalah kamu kepada Allah bila mana kamu adalah orang yang beriman. Perintah makan bukan hanya untuk makan dan minum, akan tetapi dijelaskan oleh Allah untuk apa makan dan minum. Wattaqullah, agar supaya kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Ayat yang lain Allah menyebutkan, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, fakulu mimma razaqakumullahu halalan thayyiban washkuru ni'matallahi in kuntum iyyahu ta'budun. Makanlah daripada rezeki yang Allah berikan kepada kamu, daripada rezeki yang halal dan juga baik. Lalu bersyukurlah kamu kepada Allah bila mana kamu beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah juga berfirman, ya ayyuhar rusulu kulu minat thayyibati wa'malu salihah. Wahai sekalian para rasul, makanlah kamu daripada makanan yang baik dan beramallah kamu dengan amal yang baik. Inni bima ta'maluna alim, sesungguhnya kami maha mengetahui ke atas perbuatan kamu. Bila mana 3 ayat yang saya bacakan sebentar tadi yang menyentuh tentang pemakanan dan otomatis menyentuh tentang minuman, di sini Allah Subhanahu wa taala meletakkan garis panduan. Makan dan minum adalah wasilah, akan tetapi yang perlu untuk ditekankan saat makan dan minum, daripada mana sumber makan dan minum, dan untuk apa setelah kita makan dan minum. Allah menyebutkan dalam ayat ini makan dan juga minum halal dan juga yang baik, maka hendaklah memperbaik sumber pembelian makanan dan makanan yang kita makan. Itu bahagian daripada tuntutan kepada orang yang akan makan dan juga minum. Yang kedua, Allah Subhanahu wa taala menyebutkan setelah makan dan minum 3 perkara. Wattaqullah washkuru, kemudian berbuatlah amal yang saleh. Bertakwa kepada Allah, bersyukur kepada Allah, dan beramal yang saleh. 3 kali disebutkan di dalam Al-Quran tentang makan dan minum. Lalu Allah menyebutkan beramal yang saleh, bertakwa kepada Allah, dan bersyukur kepada Allah.
Kesimpulannya, makan dan minum adalah wasilah untuk kita meningkatkan takwa kepada Allah, wasilah untuk kita bersyukur kepada Allah, wasilah untuk melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Demikian yang perlu menjadi pegangan kepada umat Islam, khususnya di bulan Ramadan al-Mubarak. Walaupun boleh untuk mencicipi dan menikmati makanan sebagai nikmat daripada Allah, akan tetapi tidak menjadikan makanan dan nikmat itu semata-mata kenikmatan sahaja, tanpa memperhitungkan untuk apa nikmat itu diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepadanya. Sidang Jumat dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, pada ayat yang lain Allah Subhanahu wa taala berfirman tentang pemakanan dan juga minuman. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan thayyiban wa la tattabi'u khutuwatis syaitan innahu lakum aduwwun mubin innama ya'murukum bis-su'i wal fahsya wa an taqulu 'ala Allahi ma la ta'lamun. Wahai sekalian manusia, makanlah daripada apa yang ada di atas muka bumi ini yang halal dan juga yang baik, dan jangan kamu mengikuti langkah-langkah syaitan. Sesungguhnya syaitan adalah musuh kamu yang jelas. Sesungguhnya syaitan menyuruh kamu untuk berbuat keji dan juga mungkar, dan untuk berkata ke atas Allah Subhanahu wa taala atas apa yang mereka tidak ketahui. Dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala mengingatkan agar supaya orang yang menikmati nikmat makanan dan minuman, hendaklah dia tidak mengikuti langkah syaitan. Kalau ayat yang pertama tadi perintah makan dan minum supaya taat kepada Allah, supaya bersyukur kepada Allah, supaya beramal saleh kerana Allah. Ayat yang ini mengingatkan agar supaya pada makan dan minum kita tidak mengikuti kepada syaitan. Apakah ini dimaksudkan tidak mengikuti kepada syaitan? Mempergunakan nikmat makanan untuk bermaksiat kepada Allah, mempergunakan makanan dengan cara pembaziran, seperti mana di dalam Al-Quranul Karim Allah berfirman, wa kulu washrabu wa la tusrifu innallaha la yuhibbul musrifin. Makanlah dan juga minumlah kamu, dan jangan kamu membazir, karena sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala tidak suka kepada sifat pembaziran. Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa atidal qurba haqqahu wal miskina wa ibnas sabil wa la tubadzir tabdzira innal mubadzirina kanu ikhwana syayatin wa kana syaitanu li rabbih kafura. Dan berikanlah kepada ahli keluarga akan haknya, dan juga ke atas orang miskin dan juga orang yang bermusafir, dan janganlah kamu membazirkan, karena sesungguhnya orang-orang yang membazir adalah merupakan saudara kepada syaitan. Sesungguhnya syaitan adalah sangat kufur ke atas Tuhannya. Hadirin sidang Jumat dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, di dalam beberapa ayat yang saya sebutkan, Allah meletakkan makan dan minum hanya sebagai sarana dan wasilah, akan tetapi bergantung kepada pengguna makanan dan minuman itu untuk apa. Bila mana mengikut kepada syaitan dengan membazir ataupun tidak menunaikan hak makanan untuk mengabdikan diri kepada Allah, maka dengan demikian dia tidak menghargai akan nikmat yang diberikan oleh Allah, dan tidak tahu untuk apa dia diberi nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Waliyadzubillah. Adapun orang yang menyadari bahwasanya nikmat makanan dan minuman adalah merupakan satu anugerah dari Allah Subhanahu wa taala untuk kita meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, maka dia termasuk orang-orang yang mensyukuri akan nikmat Allah Subhanahu wa taala. Maka dengan demikian Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'anul Karim, wa itta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Allah Subhanahu wa taala mengisytiharkan bahwasanya barang siapa yang bersyukur akan nikmat yang diberikan oleh Allah, maka akan ditambahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan barang siapa yang kufur akan nikmat Allah, maka ketahuilah bahwasanya adab Allah adalah sangat pedih. Hadirin sidang Jumat dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dengan demikian kita menyadari bahwasanya bulan Ramadan adalah bulan untuk kita mengambil peluang yang besar dari Allah Subhanahu wa taala untuk memperbanyak ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kata Siti Aisyah radhiyallahu anha mengatakan, kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yajtahidu fi Ramadan ma la yajtahidu fi ghairihi. Baginda Rasulullah bermujahadah, yakni melebihkan amal ibadahnya di bulan Ramadan lebih daripada bulan-bulan yang lain. Wa kana yajtahidu fil ashr al awakhir akthar min ghairihi, dan bermujahadah pada 10 terakhir bulan Ramadan lebih
lebih daripada awal bulan Ramadan. Kita berada pada 10 hari pertama yang sudah berlalu di bulan Ramadan al-Mubarak. Ambillah peluang di bulan ini sebelum bulan ini hari demi hari akan melalui kepada kita, sebelum kita rugi daripada memanfaatkan bulan yang penuh dengan barakah. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin." Bersegeralah kamu, berlumba-lumbalah kamu untuk meraih pengampunan daripada Tuhanmu, dan juga surga seluas langit dan bumi yang disediakan kepada orang-orang yang bertakwa. Berlumba-lumba, bersegera di dalam meraih pengampunan dengan ketaatan sebelum ajal datang kepada kita, sebelum sakit datang kepada kita, sebelum adanya halangan yang menghalang kita untuk beramal. Bersegeralah untuk beramal. Demikian firman Allah Subhanahu wa taala. Ambillah peluang untuk meneladani akan junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yang mengambil peluang di bulan Ramadan dengan bermujahadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita hidayah dan taufik untuk memanfaatkan bulan Ramadan dengan mempergunakan wasilah nikmat yang diberikan oleh Allah semata-mata untuk meningkatkan amal ibadah dan taat kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. إن أحسن الكلام كلام الله الملك العلام والله سبحانه وتعالى يقول وبقوله يهتدي المهتدون وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون وقال تعالى وإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. Wahai anak-anak Adam, pakailah pakaian kamu yang indah dan berhias pada tiap-tiap kali kamu ke tempat ibadah atau mengerjakan sembahyang, dan makanlah serta minumlah, dan janganlah pula kamu melampau. Sesungguhnya Allah tidak suka akan orang-orang yang melampaui batas. Surat Al-A'raf ayat 31. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh-dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولوالدينا ولوالديكم فاستغفروه من كل ذنب إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا وإياكم من المسلمين ورزقنا من الطيبات وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فيا عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله سبحانه وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Sidang Jumat dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Khatib akan mengakhiri khutbah dengan satu hadis daripada Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Beliau bersabda, "Innallaha thayyibun la yaqbalu illa thayyibah." Sesungguhnya Allah itu baik dan tidak menerima kecuali perkara-perkara yang baik. Wa innallaha amaral mu'minina bima amara bihil mursalin. Sesungguhnya Allah memerintah kepada orang beriman seperti mana Allah memerintah kepada orang-orang para nabi dan rasul dalam firman-Nya, "Ya ayyuhar rusulu kulu minat thayyibati wa'malu shalihan." Wahai sekalian para rasul, makanlah daripada yang baik dan beramallah kamu dengan amal yang saleh. Firman-Nya lagi, "Ya ayyuhalladzina amanu kulu minat thayyibati ma razaqnakum." Wahai sekalian orang beriman,
makanlah daripada makanan yang baik, daripada rezeki yang kami berikan kepada kamu. Thumma dzakara ar-rajula yutilu as-safara ash'ath aghbar yamuddu yadayhi ila as-sama' yaqulu ya Rab wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu lah. Hadis riwayat Muslim. Nabi menyebutkan tentang seorang yang bermusafir dalam keadaan kusut masai, kemudian menadahkan tangannya ke langit, mengatakan wahai Tuhanku, akan tetapi makanannya haram, minumannya haram, pakaiannya haram, yang masuk ke dalam perutnya adalah haram. Bagaimana akan diterima doanya oleh Allah Subhanahu wa taala? Hadirin sekalian dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, ambillah peluang di bulan Ramadan untuk memperbetul dan memperelok sumber pemakanan kita dengan makanan yang baik, akan mudah tubuh badan berbuat perkara yang baik. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita peluang untuk mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala dan meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin, innallaha amarakum bi amrin ba'da fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi al-musabbihati bi qudsih wa ayyaha bil mu'minina min bariyati jinnihi wa insihi faqala ta'ala mukhbiran wa amira innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin sayyidil mursalin وارض اللهم عن أهل بيته وأصحابه وقرابته وأزواجه وذرياته أجمعين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات ويا غافر الذنوب والخطيئات يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك ونتوسل إليك بنبيك الأمين ونسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العظمى أن تحفظ بعين عنايتك الربانية وبحفظ وقايتك الصمدانية جلالة الملك المعظم سلطان سلانغور سلطان شرف الدين إدريس شاه الحاج ابن المرحوم سلطان صلاح الدين عبد العزيز شاه الحاج. اللهم أدم العون والهداية والتوفيق والصحة والسلامة منك لولي أحد سلانغور تنكو أمير شاه بن سلطان شرف الدين إدريس شاه الحاج في أمن وصلاح وعافية بمنك وكرمك ذا الجلال والإكرام. اللهم أطل أمرهما مصلحين للموظفين والرعية والبلاد وبلغ مقاصدهما لطريق الهدى والرشاد. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم الطف بنا وعافنا وانصرنا وفرج عنا والمسلمين. اللهم اسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اصلحنا واصلح من في صلاحه صلاح للمسلمين. اللهم أدم العون اللهم أكرم العون علينا وعلى المسلمين في المشارق والمغارب يا رب العالمين. اللهم ارفع البلاء والفتن ما ظهر منها ما بطن على المسلمين وعلى هذه البلاد الخاصة يا رب العالمين يا رب العالمين يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم اذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.